Pas un compte, pas une preuve matérielle dont la garde à vue. Mais peu importe. La garde à vue. Mais peu importe. La médiocrité, la malveillance et la calomnie. J'ai donc répondu pendant près de deux jours à des questions qui m'ont été posées sans n'être jamais à aucun moment difficulté, aucun élément nouveau par rapport aux calomnies. Pas un compte, pas une preuve matérielle. Pas un compte, pas une preuve matérielle. Pas un compte, pas une preuve matérielle. La garde à vue. Mais peu importe. La garde à vue. Mais peu importe. La garde à vue. Mais peu importe. La boue. La médiocrité. La malveillance et la calomnie. J'ai donc répondu pendant près de deux jours à des questions qui m'ont été posées. Je ne suis pas, sans être jamais à aucun moment difficile, aucun élément nouveau par rapport aux calomnies. La boue. La médiocrité, la malveillance et la calomnie. J'ai donc répondu pendant près de deux jours à des questions qui m'ont été posées, sans être jamais à aucun moment difficile, aucun élément nouveau. La boue. La médiocrité, la malveillance et la calomnie. J'ai donc répondu pendant près de deux jours à des questions qui m'ont été posées, sans être jamais à aucun moment difficulté, aucun élément nouveau par rapport aux calomnies. Manipulateur. Pas un compte, pas une preuve matérielle. La garde à vue. Mais peu importe. La garde à vue. Mais peu importe. La boue. La médiocrité, la malveillance et la calomnie. J'ai donc répondu pendant près de deux jours à des questions qui m'ont été posées, sans être jamais à aucun moment difficulté, aucun élément nouveau par rapport aux calomnies. Pas un compte, pas une preuve matérielle. Pas un compte, pas une preuve matérielle. Pas un compte, pas une preuve matérielle. La garde à vue. Mais peu importe. La garde à vue. Mais peu importe. La garde à vue. Mais peu importe. La boue. La médiocrité, la malveillance et la calomnie. J'ai donc répondu pendant près de deux jours à des questions qui m'ont été posées. Je ne suis pas, sans être jamais à aucun moment difficile, aucun élément nouveau par rapport aux calomnies.